Dwi'n un o gwirfoddolwyr sy'n gweithio yma yn siop a caffi Cletwr. Ni arag o sadio yn yr wythnos fel caffi a siop i bobl sy'n pasio, ar prif hewl, i'r bobl lleol. Ac ar ben y siop a caffi, wrth gwrs, ni'n busnes cymunedol. Mae wedi wneud lot o wahaniaeth i'r cymuned, dwi'n credu. Mwy na lai, mae wedi creu cymuned o gwmpas y hwb. Cyn dechrau ar y prosiect yma, o'n i ddim yn nabod llawer o bobl yn y pentre o gwbl. Nawr dwi'n nabod llawer o bobl a pobl yn yr ardal. Mae Cymraeg yn peth pwysig iawn i ni wneud cymaint ag sy'n bosib i annog Cymraeg yn yr ardal. Mae 28 staff ac 100 o wirfoddolwyr. Ac beth ni'n gofyn iddyn nhw defnyddio cymaint o Gymraeg ag sy'n bosib. Mae'n posib helpu'r iaith mewn ardal drwy defnyddio cymaint ag sy'n gwybod. Hyd oed os sy'n gwybod dwsin o eiriau, mae hynny yn well na ddim. Es i ysgol yma, dwi'n gallu siarad tyma bach o Gymraeg, ond dwi'n siarad mwy nawr dwi'n gweithio yma. Mae'n really nice. Mae'n nice i weld regulars, pobl pwy sy'n byw yn y pentre, siarad amdano pethau bach, dwi'n gwneud ffrindiau newydd, a mae'n ethos really nice. Dwi'n teimlo mor hapus i siarad achos dwi'n siarad bob dydd, mae'n mor natural i siarad O'n i'n siarad Cymraeg dda iawn. So nes i'n siarad Cymraeg am tua 28 blwyddyn. A dys i'n ôl fyma, a mae Cymraeg fi wedi, wel, allai ti weld, mae o'n well a well pob dydd. Ond mae'n bwysig i'r ardal, mae'n bwysig i'r busnes. Mae'n felly hyfryd i gweithio o bobl ffein yma, maen nhw'n cefnogi chi, a mae bwyd yn blasus dros ben. A gallai ddim gofyn am lle gorau i dod i helpu allan yn y cegin. A mae felly mor bysi, mae rhaid chi dod lawr i basu'r bwyd hyfryd. Ac dyna peth, bob tro mae cyfle defnyddio Gymraeg, dyna peth, siaradwch yn y Gymraeg.